水内真紀子先生の真紀子先生の気になる話題のコーナーです。真紀子先生、今日もよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、先生、今日はまた素敵なお客様を。そうですね、本日はですね、オンラインでシンガポールでご活躍されている家族法弁護士であるアイヴァン・チョンさんをお迎えして番組をお届けいたします。アイヴァンさんには英語でお話しいただき、私の方で日本語に翻訳いたします。そこで本日の番組は日本語と英語の両方で進めてまいります。はいですね、9月に香港のですね、著名な弁護士であるジョナサン・モックさんをお迎えして番組をお届けしましたが、それに次ぐ第2弾です。私は国際家族法を扱っておりまして、国際家族法の弁護士の団体である IAFL International Academy of Family Lawyers に所属しております。アイヴァンさんも9月にゲストでお話しいただきましたジョナサンさんも IAFL のメンバーです。アイヴァンさん、まずご自身のことをご紹介いただけますか？こちらですね、英語と日本語で交えていきたいと思います。はい。Today's program is brought to you with the guest speaker, Mr. Ivan Cheong, a brilliant family lawyer in Singapore. Ivan will speak in English and I will translate into Japanese. This is the second program following the one we had in September with Mr. Jonathan Mock, a permanent family lawyer in Hong Kong.I practice international family law. Ivan, Jonathan, and I are fellows of the International Academy of Family Lawyers, an organization which consists with family lawyers who handle international family law. Ivan, could you kindly introduce yourself first? Hi, Makiko. Thank you for having me on the program. My name is Ivan Cheong, and I'm a family law partner and the head of the Singapore family team of Withersworldwide.The Singapore office of Withersworldwide. I have been in practice for over 15 years. マイコさん、番組にお招きいただきありがとうございます。私は事務所のパートナーであり、ウィザーズワールドワイドのシンガポール事務所であるウィザーズカタボンのシンガポール家族チームの代表を務めています。私は15年以上弁護士をしています。アイヴァンさん、ありがとうございました。But thank you, Ivan.アイヴァンさんはですね、さまざまな機会に家族法についてパネリストをされたり、ラジオや新聞で取り上げられたり、画期的な判決を得た事件で国際的なメディアにも取り上げられたりとご活躍されています。そんなアイヴァンさんですが、とても日本がお好きで何度も日本に来られているそうです。本日はアイヴァンさんから最近のシンガポールの様子や日本の印象をお伺いした後、シンガポールの離婚制度、家族法弁護士としてのご経験、仕事への取り組み方などについてお伺いしたいと思います。Ivan has been a panelist on family law on various occasions and has been interviewed on radio and in newspapers. He has also been featured in the international media for a case that resulted in a landmark ruling. We hear Ivan loves Japan very much and has been to Japan many times.Today, we would like to hear from Ivan about the information about Singapore, his impression of Japan, and his experience as a family lawyer, and his approach about his work, and so on. でまずですね、それでは最近のシンガポールの様子について伺いたいと思いますが、最近のシンガポールのホットトピックスを教えていただけますか？またシンガポールでおすすめの楽しみ方も教えていただけますか？Could you tell us about hot topics in Singapore these days? Also, could you give us some recommendations for things to do in Singapore? Well, in Singapore, the cost of getting a car has increased very significantly and was featured recently even in the international news. You need to spend over US $110,000 just to purchase a certificate that will allow you to purchase and own a car. And this is not even the price of the car itself. What I would suggest is come to Singapore, try the many different varieties of cuisine that we have. In terms of sightseeing, popular attractions really are Gardens by the Bay, a huge indoor waterfall at Jewel at the airport, Sentosa Island, and perhaps, end the day by having a drink at Sky Bar at the Swiss Hotel.シンガポールでは自動車を購入するための費用も大幅に上昇しており、ニュースでも取り上げられました。車を購入して所有するための証明書をですね、購入するだけで11万
アメリカドル以上が必要です。これは車の値段ですらありません。シンガポールにですね、ぜひ来ていろいろな種類の料理を食べてみてください。観光という点ではガーデンズ・バイ・ダ・ベイ、空港内のジュエルにある巨大な屋内の滝、銭湯里、そしてスイスホテルのスカイバーでの一杯が人気です。ということですが、シンガポールにはとても楽しそうな観光スポットがたくさんありますね。それにしても車を持つにはとても費用がかかるんですね。バスや電車などの公共交通機関がそれだけ便利なのかと思います。Singapore has a little sights to see and sounds like a lot of fun. I see that it is very expensive to have a car in Singapore. I guess it means that public transportation such as buses and trains are very convenient. 次ですね、ちょっと日本についてもお聞きしたいと思いますが、アイヴァンさんは日本がお好きということで、日本人としてはとても嬉しいことですが、日本のどういったところがお好きなんでしょうか。Ivan, as a Japanese, I'm happy to hear that you like Japan. Could you tell us what you like about Japan? Well, Makiko, Japan is very beautiful. I think the people in Japan are very friendly and polite. I love the Japanese culture, the scenery, and of course, Japanese food. I would say the onsen is also really nice too. It's really interesting in Japan how when you travel from one area or region in Japan to another, it can be so different with each region or city having their own specialties and places of interest. 日本はとても美しく、人々はとても親切で礼儀正しいです。私は文化も景色も、そしてもちろん日本食も大好きです。温泉も本当にいいです。日本のある地域から別の地域へ旅行すると、地域ごとに名物や名所が違っていて本当に面白いです。アイヴァンさんがですね、日本の人々、風土、文化をとても評価してくださって、日本人としてはとても嬉しいです。As a Japanese, I am very happy to hear that Ivan, you appreciate people, the various regional differences and culture of Japan so much. それでは次にちょっとですね、食べ物についてお聞きしたいと思いますが、Could you tell us what your favorite Japanese food is? Well, there are really too many. I really have a lot of favorites. What I would like to say is that I really like sushi, tonkatsu, and soba. 好きなものは本当にたくさんあります。寿司、とんかつ、そばが好きかなということですが、アイヴァンさんは日本に何度も来られているとのことですが、日本ではどこを訪れたか、一番好きな場所はどちらですか？その場所が一番良かった理由も教えていただきたいと思います。Ivan, you have been to Japan many times. Where did you visit in Japan? Which place do you like the most? Could you tell us why it was your favorite place for you? I've been to quite a few places in Japan, and there are too many favorites. But as an example, I've been to Hokkaido, Sapporo, Hakodate, Otaru, Furano, Obihiro, etc. Tokyo, Kyoto, Kanazawa, Osaka, Nagasaki, Fukuoka, Beppu. I think each place has its charm, so it's really hard for me to choose a favorite. But I did really enjoy Kyoto for the history, the temples, and the culture, as well as Hokkaido. かなりの場所に行きました。北海道はですね、札幌、函館、小樽、富良野、帯広などです。それから東京、京都、金沢、大阪、長崎、福岡、別府、それぞれの場所に魅力があると思うので、お気に入りを選ぶのは本当に難しいです。京都は歴史、それからお寺ですね、文化がとても良かったし、北海道も良かったです。ということですが、今度日本にいらっしゃるとしたらどこに行って何をしたいでしょうか？ If you were to visit Japan again, where would you like to go and what would you like to do? I would probably like to visit Amori. I hear it's quite beautiful, and also possibly Okinawa. I would like to go sightseeing, probably visit the castles, historical places, as well as the temples. I'll certainly eat lots of Japanese food as well as enjoy the onsen. 青森はとても美しいと聞くし、沖縄にも行ってみたいです。観光としてお城や歴史的な場所、お寺でも訪ねたいですね。日本食をたくさん食べて温泉も楽しみたいと思います。ということですが、
アイヴァンさんは本当に日本の多くの地域に行かれていて、日本についてお詳しくて感動しました。日本にはですね、例えば外国人の旅行者にも人気があり、美しい街並みと渓谷のある高山とかですね、瀬戸内海の島並みが美しく日本三大庭園の一つである後楽園がある岡山とか、まだまだですね、たくさんおすすめの場所もあります。ぜひまた日本にいらしてください。Ivan, you have been to many parts of Japan and your knowledge of Japan is so impressive. There are many more places in Japan to recommend, such as Takayama with its beautiful old town and valleys, a popular destination for foreign visitors, and Okayama, where the islands of the Seto Island Sea are beautiful and where Korakuen Garden, one of the three great gardens of Japan, is located. Please come to Japan again. Thank you, Makiko. I certainly will. はい、ありがとうございますということですね。では次はですね、家族法の話について、アイヴァンさんについてお伺いしたいと思いますが、その前に、IAFL についてお伺いします。IAFL ですね、先ほどお話をした家族法の団体ですけれども、弁護士の団体ですが、シンガポールの家族法を扱う弁護士の中では、IAFL はですね、よく知られているんでしょうか。弁護士ではない方たちの間でも IAFL のメンバーのフェローの弁護士だとすると、より信頼されているかどうかについて伺いたいと思います。We would like to ask you about family law in Singapore, but first, let us ask you about the IAFL. Is IAFL well known among Singapore family lawyers? Does the public have more reliance in a lawyer who is a fellow of the IAFL? Well, I would say yes. IAFL is certainly well known among Singapore lawyers who specialize in the practice of family law. This is because amongst Singapore family lawyers, it's recognized that if you are a fellow of IAFL, you are regarded as being very proficient in family law, and you are recognized by your peers or fellow lawyers as having the experience not just for family law, but also family law for cases with an international element. I think the public is increasingly more aware of the importance of IAFL and the expertise of a fellow of IAFL. I regularly get queries from members of the public who have approached me because they need assistance for their family matters which have an international element, such as, for example, child abduction or cross-jurisdictional financial disputes. And they have also been recommended by other fellows or other lawyers who recognize that IAFL fellows have this expertise. はい、IAFL は家族法を専門とするシンガポールの弁護士の間では確かによく知られています。というのも、シンガポールの家族法専門弁護士の間では IAFL のフェローであれば家族法に精通しているとみなされ、家族法だけでなく国際的な要素を含む事件の家族法についても経験があると認識されているからです。IAFL の重要性、そして IAFL のフェローの専門知識については一般の方々の認識も高まっていると思います。私のところにも国際的な要素を含む家族問題について支援を必要としている一般の方々から定期的に問い合わせがあり、私たちがそのような専門知識を有していることを認める他のフェローや他の弁護士からも紹介や推薦をされています。ということですが、それではですね、シンガポールの家族法について引き続いてお伺いしたいと思います。Next, we would like to ask you about family law in Singapore. まずちょっと離婚についてなんですが、日本ではですね、当事者の協議で離婚を認める協議離婚の制度があります。一方、シンガポールでは離婚するにあたり、裁判所の関与が必要とお聞きしています。財産を分ける財産分与についても、夫と妻でですね、日本ではですね、50% ずつ分けるんですが、シンガポールでは50% ずつ分けるでしょうか。例外はありますか？ In Japan, there is a system of divorce by mutual consent, in which divorce is granted by mutual agreement of the parties. On the other hand, I have heard that in Singapore, the court must be involved in the divorce proceedings. Regarding the distribution of matrimonial property, do a husband and a wife divide their property 50-50? Could you tell us if there are any exceptions? In Japan, as a general rule, a husband and wife divide their property 50-50. Yes, you are correct, Makiko. In Singapore, even if parties both agree on a divorce and the reasons for the breakdown of the marriage, they will need to apply to court
to commence divorce proceedings and for the agreement to be recorded as a court order. In Singapore, there is no starting point for a couple getting a divorce to have the matrimonial assets divided equally. The court is only ordered to order a just and equitable or fair division of the matrimonial assets. In deciding what is fair, the court will look at some factors such as the length of the marriage, whether their children, the needs of the parties, and the contributions that both parties have made to the marriage. The court in Singapore will also take into consideration any agreement that parties have made between themselves on how to divide the assets in the event of a divorce. It is important to consult with a family lawyer so as to know your rights. その通りです。シンガポールでは離婚については裁判所に申し立てる必要があります。しかし離婚するにあたり裁判所は公平に夫婦財産の分割をするように命じるだけです。基準としては裁判所は結婚生活の長さ、子どもの有無、当事者のニーズ、両当事者が結婚生活に対して行ってきた貢献などのいくつかの要素に注目します。自分の権利を知るためにも家族法弁護士に相談することが大切です。引き続いてですね、子どもの問題について伺いたいと思います。日本では子どもについては離婚した場合単独親権ですが、シンガポールでは子どもの親権については共同親権だとお聞きしています。具体的に監護親ではない親と子どもの面会交流について裁判所でどのような運用がなされているのかについて伺いたいと思います。In Japan, when parents divorce, only one parent holds solo parental authority over children. But I have heard that in Singapore, both parents hold joint custody after the divorce. Could you tell us specifically how the courts operate in terms of visitation and time sharing between the non-custodial parent and the child? Well, that's interesting. As a lawyer yourself, Makiko, I'm sure you understand when I say it depends on the facts. This is especially the case for children's matters. The most important factor the court considers is what is in the children's welfare and best interest. Generally speaking, in Singapore, the courts are of the view that regardless of the breakdown of the marriage, it is in the children's best interest for parents to continue to cooperate and jointly parent for the sake of the children. This means that joint custody is the norm. The court will also decide on who is the parent with care and control. That means the parent with whom the child resides with and the parent who makes the day-to-day decisions for the child. The parent who doesn't have care and control is the access parent. What this means is the parent then has contact or visitation rights. There is no fixed formula for how much access the court would grant the access parent. It depends on the facts of the case, such as the access parent's relationship with the child and the child's needs. Generally, access would include regular weekly access, including weekend overnight access, as well as overseas access during the child's long school holidays. Provisions will also be made for access to the children on public holidays or special occasions such as the child's birthday. 裁判所が考慮する最も重要な要素は子どもの福祉とこの最善の利益は何かということです。シンガポールでは共同親権が一般的です。裁判所はまた子と一緒に住んでいる監護親も決めます。裁判所が面会交流する親に認める際に決まった方法はありません。事案の事実関係、面会交流する親と子の関係、子どものニーズによって異なります。一般的には週末を含む週1回の定期的な面会交流や子どもの長期休暇中の海外との面会交流が含まれます。次にですね、今度はエーヴァンさんのご自身の家族法弁護士としてのご経験についてお伺いしたいと思います。Next, we would now like to ask you about your own experience as a family lawyer. アイヴァンさん、どのような事件を一番多く扱っていますか？ Ivan, could you let us know what kind of cases you handle the most? Well, I do a very wide variety of family cases. A large part of my practice concerns divorce, which in Singapore would also include disputes on the financial matters, such as a division of the matrimonial assets, as well as maintenance for the former spouse and the children. I also have many cases that center on children's disputes, including custody, care and control, and access, as well as a wrongful removal of children, either from the family home or the jurisdiction.
Finally, increasingly these days, I advise and act for clients for non-contentious matters, such as international prenuptial agreements that parties who are looking to protect their assets and the family wealth enter into before the marriage, as well as postnuptial agreements. 私は非常に幅広い家族事件を扱っています。離婚のほか、親権監護権、面会交流など、子どもに関する紛争も多く扱っています。最近では国際的な婚前契約が婚姻後の契約についても増えているという状況になっています。で、アイヴォンさんはですね、次に伺いたいのは、ご自身でどのような弁護士だと思っていますかということです。アイヴォン、what kind of lawyer do you consider yourself to be? That's a difficult question. I would like to consider myself as a lawyer who always puts my clients' interests and concerns first, not forgetting, of course, that my most important duty as a lawyer is as an officer of the court. Now, in doing so, what I like to be able to do is to address my clients' concerns and to provide them with effective guidance and representation so as to allow them to move on with their lives.This is knowing all the time that we are talking about people's lives, and it's really important to deal with each case sensitively and with the necessary compassion. 難しい質問ですねというふうなお答えですが、続けてですね、私は依頼者の利益と関心事項を常に第一に考える弁護士でありたいと思います。もちろん弁護士としての最大の義務は裁判所の一員であり、依頼者の悩みを解決し、依頼者が自分の人生を歩んでいけるよう効果的な提案と代理業務を提供することだと思います。私たちは人の人生に関わっているのですから、それぞれの案件に繊細に必要な思いやりを持って対処することが本当に重要だと思います。子どもの看護の事件、この連れ去りに関するハーグ条約の案件を扱う上で大切だと思っていることについて次にお伺いしたいと思います。それですね、またこれらの事件で一番代理できて嬉しかったと思う事件はどのような事件でしょうか？ Could you explain what you consider is important in handling child custody cases and hate convention cases? Also, which of these cases did you find the most rewarding to represent? I think it's similar to what I shared earlier. I think it's important to understand that this is people's lives and families we're talking about.It is an emotionally draining and often traumatic time for them. Where children are involved, there's also a greater chance for escalation and emotions can run very high. Now, if the wrong advice is given or fuel is added to the flames without considering the very real and lasting impact on the family, this can have long-reaching consequences not just on the parties divorcing, but the children themselves.Therefore, I always think it's important to truly think about what is in the children's best interest and not focus on what each parent thinks or feels they want, even if they believe they know what is best for the child. By stepping back and reducing the animosity, the parents can reduce the chance of fighting a war of attrition, which would not be in the children's welfare.For hate convention or child abduction cases, I find great satisfaction when we are able to assist clients where the children have been wrongfully abducted to or retained in Singapore. It is even better for child custody disputes where, even though parents might have started out on a very acrimonious basis, they are, after advice, counseling, and mediation, able to reach an agreement on the parenting orders and arrangements.While there is great satisfaction, of course, in winning a case and addressing clients' concerns, I think for the children's issues, if parties are able to reach an agreement on their own, these agreements will usually be adhered to by both parents. 先ほどお話ししたことと同じです。子どもたちが関わっている場合は感情が非常に高ぶりやすいということがあります。そのため私は常に何が子どもたちの最善の利益となるかを真剣に考えることが重要であり、それぞれの親が考えていることや希望に必ずしも焦点を当てないことが大切だと考えています。ハーグ条約やこの連れ去りのケースでは、子どもが不当にシンガポールに連れ去られたり、シンガポールに留め置かれたりしているクライアントを支援できたとき、私は大きな満足感を覚えます。また子どもの親権をめぐる紛争では、両親が非常に険悪な状態で始まったとしても、アドバイスやカウンセリング、調停を通じて、養育に関する命令や取り決めについて合意に達することができれば、さらに嬉しく思います。
でですね、では子どもの、最善の利益が大切だというのは、シンガポールだけではなく日本でも同じです。ですね、The same is true in Japan, where the best interest of the child have paramount importance. でじゃあ次ですね、また別の質問をしてみたいと思います。仕事をしていて一番嬉しいと思うのはどういう時でしょうか？ Could you tell us when you feel most happy in your work? I'm generally quite an upbeat person by nature. I feel that when clients tell us that they are very happy and thankful for the support, advice, and representation by my team, which has made a difference in their lives, that's something which I take great satisfaction and pride in. It also reminds me why I continue to practice family law. 私はもともと明るい性格です。クライアントからチームのサポートやアドバイス、代理業務が功を奏してとても幸せで感謝していると言われると大きな満足感と誇りを感じます。なぜ私が家族法の弁護士を続けているのか、その理由を思い出させてくれるからです。ということですが、依頼者が幸せになることが弁護士の一番の喜びというのは素晴らしいことだと思います。弁護士としてはそのようにありたいと思います。I think it is wonderful that a lawyer's great joy is to make clients happy. As a lawyer, I would like to be that way too. で次にですね、アイヴァンさんの仕事へのアプローチについてお伺いしたいと思います。But next, let us ask you about your approach to work. で仕事をする上でまずはじめですね、一番大切にしていることは何でしょうか？ What do you value most in your work? I value integrity and honesty very highly. I believe that as lawyers, we owe a duty both to our clients and to the court to be honest in our conduct, how we advise our clients, and how we conduct the case. This will also serve as a guide and help to anchor us through the years of practice when we are faced with difficult situations. 私は誠実さと信頼性をとても大切にしています。弁護士として私たちは依頼者に対しても裁判所に対しても自分の行動、依頼者への助言の仕方、訴訟の進め方において誠実である義務があると信じています。このことは長年の実務を通じて困難な状況に直面した時の良いどころにもなっています。で、お仕事の案件ですねについて次に伺いたいんですが、どのようなルートから受任されますか？また IAFL のフェローからの紹介による国際家族法の事件は多いことと思いますが、国際家族法の案件の場合、どのような国の案件が多いんでしょうか？ Could you tell us through what referrals channels you accept your cases?I am sure you accept many international family law cases through referrals from IAFL fellows. Could you tell us what countries do you work in most of your international family law cases? As you're aware, for family law cases, we do not have institutional, such as corporate or commercial clients. We also rarely have repeat clients. Our clients usually come to me by way of recommendations, both from existing or former clients, as well as referrals from other family lawyers. Some clients approach me directly due to reputation, or they may have read or heard some article where I commented on family law matters. Of course, I also receive referrals from international family matters from IAFL fellows. In terms of countries, for international family law cases, most of my cases are from UK, Hong Kong, Australia, with some cases in the United States, such as from California or New York. ご承知のように私たちは家族法の案件では法人や企業のクライアントを持ちません。またリピーターもほとんどいません。クライアントは通常現在過去のクライアントの紹介や他の家族法弁護士からの紹介によります。また評判を聞いて直接依頼される方もいますし、私が家族法についてコメントした記事を読んだり聞いたりした方もいます。もちろん IAFL のフェローから国際的な家族問題を紹介されることもあります。国際的な家族法の案件を扱う国としてはイギリス、香港、オーストラリアが多く、カリフォルニアやニューヨークなどアメリカでの案件もあります。次ですけれども、お仕事を引き受けるかどうかはどうやって決めますか？決めるときの基準はありますでしょうか？ Could you tell us how you decide whether or not to accept a case? Do you have any criteria for deciding? I think if the team and I have capacity to take on a case and the client agrees with the advice and approach suggested for the case, I will take on and accept the case. The client, of course, must be comfortable with the approach and how we work as a team.
including the fees. I personally do not have a fixed criteria for whether or not to take on a case. チームと私に案件を引き受ける能力があり、クライアントが案件に対して提案をしたアドバイスとアプローチに同意すれば、私は案件を引き受けます。もちろんクライアントがそのアプローチや料金を含めたチームとしての仕事の進め方に納得していることが前提です。基準は特にありません。ということですね。で、アイヴァンさんはですね、著名な大手の事務所でパートナー弁護士で、アイヴァンさんの下で勤務弁護士として3人が勤務していると伺っています。3人も勤務弁護士がいらっしゃるということは、すごいことだと思いますが、実際に案件を引き受けたときにどのように役割分担をしてお仕事を進めていますか？例えば必ず新規の案件では法律相談はアイヴァンさんがされるとか、また勤務弁護士の起案した書面はチェックしたりとかするんでしょうか？Ivan, you are a partner lawyer in a prominent large law firm and understand that you have 3 associate lawyers working under you. That is great. Could you tell us how you divide up the work when you take on a case? For example, do you always provide legal advice on new cases? Also, do you check the documents drafted by the associate lawyers? I will look at the case in question.I'll assess to see whether it's complicated, whether there's international elements, and I will also assess each of my individual lawyers' capacity based on their current workload. If it is a specialist matter like adoption, I may assign a particular associate who has experience to work with me. Yes, I always provide a consultation session to give legal advice on new cases, and I will certainly always check every single document, advice,correspondence that my juniors draft. It is only after I've approved it that these are sent to the client. I think it's very important. As the senior lawyer, I'm responsible for the matter and I'm in charge of strategy, oversight, and all advice. Clients do want to know that you are here for them and are guiding them along. 私はその案件が複雑かどうか、国際的な要素を含んでいるかどうかを判断し、また各弁護士の現在の仕事量に基づいて、それぞれの弁護士が仕事を抱えられるかどうかを判断します。新しい案件については必ず法律相談を実施し、アドバイスしています。勤務弁護士が起案した文書やアドバイス、通信文は必ず私がチェックします。私が承認して初めてクライアントに送ります。とても重要なことです。私はシニア弁護士としてその案件の責任者であり、戦略監督すべてのアドバイスを担当しています。クライアントは弁護士である私がクライアントに寄り添い、クライアントを導いていることを知りたいのです。勤務弁護士のですね、通信文をすべてチェックするというのはとても労力が必要なことだと思いますので、もうそうされているのはですね、とても尊敬できることだと思います。I think it would take a lot of effort to check all of the correspondence of associate attorneys, so I have great respect that you are doing so. 依頼者とのね、関係について次に伺いたいと思いますけれども、依頼者との関係で大切にしていること、モットーは何でしょうか？Could you tell us what you value in your relationship with your clients and what is your motto in relationship to your clients? I value the ability to be honest with clients and to guide them along a difficult journey while giving advice to them, even if it's often not what clients want to hear. I don't have a personal motto. I believe, though, in doing the best I can for each and every single client. Each client is important, and this is their lives we're talking about. So to me, it's not just a job. クライアントと誠実に向き合い、たとえそれがクライアントの望むものでないことが多くても、アドバイスをしながら困難な道のりを導いていく能力を大切にしています。私には一人一人のクライアントが大切であり、私たちが話しているのは彼への人生なのです。仕事ではありません。家族の問題というのはですね、依頼者の人生そのものに関わることであり、ビジネスとして考えるべきではないというですね、今のアイヴァンさんのお考えには同じ弁護士として心から賛同できます。As a lawyer, I wholeheartedly agree with his view that family issues should not be thought of as a business, as they involve the client's real life. ですね、弁護士としてですね、お仕事をしていると、アイヴァンさんですけど、難しい案件に当たることもあるのではないかと思います。そのような場合にですね、どういうふうに解決しているのかについて伺いたいと思います。例えば日本では
外国人事件について弁護士の間でメーリングリストで一般的な内容について相談したりとかですね、友人や弁護士会の先輩の弁護士に相談したりといったことが考えられたりとかしますけれども、シンガポールではですね、アイバンさんはどうしてるんでしょうか。In your work as a lawyer, you might be sometimes faced with difficult cases. Could you tell us how to solve these cases? For example, in Japan, some lawyers have a network to consult with other lawyers for general contents of the foreigners' cases and a mailing list, or consult with friend lawyers, senior lawyers in the bar associations. I think it's really similar to what you have in Japan, Makiko. It's no different in Singapore. Having a support network of other family lawyers or friends whom you trust and who would have insights as to other cases or similar situations they may have faced would help to give you valuable insight. Being in an international law firm with an international family law practice also helps because I can always give my colleagues a call to discuss, and where necessary, they can point me to the correct people who can help assist for the situation. マヒコさん、それは日本にあるものと本当によく似ていると思います。シンガポールでも同じです。信頼でき他の事件や似たような状況に直面した経験のある他の家族法弁護士の友人から貴重な考えを聞くことができます。また国際的な家族法を扱う法律事務所に所属しているので、他の国の同僚にいつでも電話で相談でき、必要に応じて適切な支援を紹介してもらえるのが助かります。ということですね。弁護士はですね、仕事が多くワークライフバランスを図るのが大切だと思うんですけれども、そのためには仕事の効率化が必要だと理解しています。そこでですね、アイバンさんにお伺いしたいと思いますが、仕事を効率化するためにどのようなことをされているんでしょうか。アドバイスをいただけますでしょうか。Lawyers have a lot of work and I think it is important to have a work-life balance. I understand that to achieve this, lawyers need to improve the efficiency of our work. Ivan, so could you please advise what you are doing to make your work more efficient? We rely a lot on technology in our practice, and this has certainly increased since the pandemic. So as an example, all court documents, drafts, letters, and correspondences are now all scanned and stored online. It is a more paperless system. In terms of meetings with clients, while we have the usual physical meetings, we offer the option of virtual meetings via Zoom too. Although emails are still the preferred mode of communication, in cases of emergency, we can communicate with clients via text messaging apps such as Line or WhatsApp, though the understanding is such communication should be done by way of email where possible. 私たちは業務においてすべての書類はすべてスキャンしてオンラインで保存するようになりました。ミーティングについては直接会うほか、Zoom のミーティングも提供しています。また研究の場合はですね、SNS でクライアントと連絡を取ることもできますが、可能な限り E メールでのやり取りをお願いしています。というような話でですね、ちょっとアイバンさんのお仕事について、それからお仕事のアプローチについてお伺いしましたけれども、これからですね、少しアイバンさんご自身のパーソナリティですね、について、お知りいただきたいと思いますので、アイバンさんご自身のですね、お人柄についてお聞きしていただきたいと思います。In order for our listeners to learn more about you, we would like to ask you some questions about your own personality. ということで、まずですね、お聞きしたいのは、最近一番関心があることは何でしょうか。Could you tell us what you are most interested in these days? I say, given that work can be quite busy, not that I'm complaining, I generally prefer to spend time in the company of family and friends when I'm able to, just to relax and unwind. I try not to think too much. 仕事が多忙なこともあり、できる限り家族や友人と一緒に過ごしリラックスしてくつろぐことが好きです。ではですね、一人で過ごしているとき何をするのが一番楽しいかについても伺いたいと思います。Could you tell us what you enjoy doing most when you are by yourself in your free time? I enjoy cooking quite a bit. I find it relaxing. And I, of course, also get to enjoy the food which I cook. Sometimes I also just enjoy having a glass of wine and relaxing to either a book or catching some shows on Netflix. 料理はとても楽しいです。リラックスできるし、料理も楽しめます。
ワインを飲みながら本やネットフリックスを見るのも好きですですね。じゃあ次ですが、もしアイヴァンさんをご自分でですね3つの単語で表すとするとどのような単語になりますか？アイヴァンさんはそれらの単語から考えてご自身をどのような人だと思いますか？ If you were to describe yourself in 3 words, which words would you use to describe yourself? And what kind of person would you consider yourself based on those words? Well, I'll say probably passionate, loyal, and easygoing. I think these words pretty much sum up who I am as a person, and I'll let the people who know me decide if they agree. 情熱的、忠実、能天気、これらの言葉が私という人間をよく表していると思います。同意するかどうかというのは私を知っている人たちに判断していただこうと思います。さあ先生、そろそろ1時の台に突入しようと思っているんですけど、突入することになると思うんですけれども、アイヴァンさんにまた午後1時から引き続き出ていただくことっていうのは可能なんでしょうか？はい、出ていただけると思います。So, Ivan, will we continue after 1 p.m. today? Yes, okay, thank you. はい、大丈夫ですということです。ありがとうございます。ありがとうございます。アイヴァンさんのお話いろいろ伺いました。私ちょっと聞いてみたいことってね、午後1時台になってからね、ちょっと出てきたりとかしてるんですけれども、ちょっと時間があったらぜひ伺ってみたいなというふうに思っております。Yes, we would like to continue to actually ask you about your personality. So after 1 p.m. Yeah, of course. So I will stay on the video because it's just about 3 minutes, right? Yeah. はい、あと3分ぐらいですので、このままビデオに残っていたいと思います。というふうにおっしゃってくださっていますので、よろしくお願いします。ぜひよろしくお願いをいたします。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。それじゃあちょっとまたですね、続きをお話ししたいと思います。はい。So we are going to continue. でですね、ではまず先にですね、お聞きしたいのが次ですけれども、パーソナリティについてですね、アイヴァンさんについて伺っておりますが、ペットの話について伺いたいと思います。犬や猫ですね、そういったものはですね、ペットとしてお好きでしょうか？ペットとして飼っていますか？ So, do you like dogs or cats? Do you own a dog or a cat as a pet? Well, I like both dogs and cats, but generally prefer dogs. I have a pet dog whom I got while I was still staying with my parents. He's still keeping them company right now. どちらも好きですけれども、基本的には犬が好きです。実家にいた時に飼い始めた犬がいます。今も両親の相手をしてくれています。ですね、なんか犬を飼っているなんてすごいいいですよね。It is nice that you have a dog. で次ですが、一番好きな本は何でしょうか？好きな著者は誰ですか？ Could you tell us what your favorite book is and who is your favorite author? I would say I've got a lot of favorite books, but my best really would be the Wheel of Time series by Robert Jordan. 多すぎます。でもロバート・ジョーダンのですね、時の輪シリーズは本当に好きです。時の輪シリーズというのはですね、有名なファンタジー小説ですね。The Wheel of Time、series is a well-known fantasy novel. で次ですが、アイヴァンさんはとてもですね、美意識が高くて、センスがとてもいいというふうにお見受けしますけれども、どういうのようにですね、どのような系なものが好きですか？どうしたらセンスを磨けますでしょうか？ I think you seem to have a strong sense of ethics and good taste. Could you tell us what you like in terms of beautiful things? How would we improve our good taste? Wow, that's quite a compliment. I wouldn't dare suggest to anyone how to improve on having good taste. I think it's about understanding oneself and what works for you. Finding your happiness and what you deem beautiful also comes from within. とても嬉しい言葉です。センスをですね、良くするかどうかっていうことについては、アドバイスするなんていうのはとてもおこがましいと思います。ですが、自分自身を理解し、何が自分に合っているかということを理解することが大切だと思います。自分の幸せや美しいと思うものを見つけることは、自分の内側から生まれるものだと思います。
自分のですね内側から生まれるっていうのはですね眼蓄があるとても心に響く、素晴らしい表現じゃないかなというふうに個人的には思います。It seems to me that comes within is a wonderful expression full of connotations and resonating with the hearts. 次ですけれども、弁護士としてですねさまざまな紛争を抱えますのでストレスを減らす必要があると思うんですけれども、ストレス解消のために役立っていることがもしありましたらですね教えていただきたいと思います。I know that lawyers need to reduce stress because of the variety of conflicts they have to deal with. So could you tell us what, if anything, has helped you to relieve stress? I think having good friends and a support system is important. For me, doing things which I enjoy and ensuring that I have time apart from work really helps me. Traveling is also a good way to unwind and to see the world. 良い友人とサポートシステムがあること、好きなことをしたり仕事以外の時間を確保することは本当に助けになります。旅はまたリラックスし世界を見るいい方法です。で次ですけれども、日本では兵役というのがないんですがシンガポールでは兵役があると聞いています。兵役でですね2年間18歳から20歳まで軍隊に従事されて、ご立派なことだと思うんですけれども、それはですねいかがでしたでしょうか。現在も年に1日、そこにですね、従事されているのでしょうかということについて伺いたいと思います。In Japan, there is no military service, but I have heard that in Singapore, there is military service. I think it is very impressive that you served in the military for 2 years, from the age of 18 to 20 years old. Could you tell us how was your service? Do you still serve 1 day a year? Well, national service is a rite of passage for every Singapore male citizen or Singapore permanent resident. I think it was fun, and I believe it actually builds your character. You get to meet people from all walks of life whom you might not have had the chance of knowing if you didn't have this national service. No, I do not still serve every year because I've completed my reservist cycles and duties to the nation because I'm over 40 years old.これはですねシンガポールの男性市民や永住権を持っている人にとってはですね、通過儀礼という感じです。楽しかったですし、人格が形成されると思います。知り合う機会のなかったさまざまな人々と知り合うことができます。私は40歳を過ぎたので予備役と国会の義務を終えました。ということなんですが、ご立派なんですが現在も毎日お忙しいことと思いますが親権を受けることはですね新しい事件ですね受けることはできますでしょうか。アイヴァンさんに案件をですねもしお願いしたい方がいた場合ですねどのようにコンタクトしたらいいかちょっと伺ってみたいと思います。I am sure you are very busy every day, but could you take on new cases? If someone would like to ask you for a case, could you advise how they should contact you? Yes, certainly. I am able to take on new cases. Please reach out to me directly via my email address, which is my preferred contact. This is also because we will need to have some information in order to do a conflict check before we can arrange for a consultation session. もちろんです。私のメールアドレスに直接ご連絡ください。法律相談前にコンフリクトがないか調べる必要があり、情報が必要だからです。最後にですね、今までちょっといろいろとアイヴァンさんについていろいろと伺ってきましたけれども、ですね、最後にですね、何かコメントをいただきたいと思います。Ivan, could you give us any final comments or impressions? I believe whatever it is we do, we should put our entire heart into it, be it work or at play. 何をするにしても全身全霊を傾けるべきだと思います。仕事であれ遊びであれということです。とても文学的なお話ですけれども、ですね、本日ですね、アイヴァンさんからお話をですね、いろいろとお聞きしました。でそれでですねアイヴァンさんの仕事に対する、とても真摯な取り組みの姿勢とかそれからプロフェッショナリズムなどですね職業意識について感じられましたし、誠実で温かいお人柄もインタビューを通じて伝わってきたと思います。From Ivan's talk, we could sense your sincere approach to your work and your professionalism and your sincere and what personality also came from in the interview.
ということなんですけれども、葵さんですね、本日のプログラムについてはいかがでしたでしょうか。はい。So, first, Aoi, so how did you like today's program? 途中でなんか、お話を伺っている中で、アイバンさんのお仕事としてなんか国際的な婚前契約や婚姻後の契約についてお仕事が増えていますってみたいなお話を伺ったんですけど、はい、日本ではあんまりその婚姻後の契約とか、はい、婚前契約とかっていうのを聞いたことがないんですけど、はい、具体的になんかどういったことなんでなんか契約するんですか？具体的にちょっとねこれ日本の話になってしまうんですけどね、やっぱり、婚前契約とかっていわゆる法律で決まったものとは違う内容のことをあらかじめ決めておきたいとかですよね。それは後で結婚した後でも離婚するときにどうするかっていうことを決めておくっていうことがあるのかなと思うんですけど、ちょっと日本ではそんなにないですよね。逆にちょっとアイバンさんへのご質問だとするとどういうことを聞いてみたいでしょうか。多分例えばお金のこととかそういうことも入ってくると思うんですよ。ですけど多分こんなことも決めるのみたいな例外があったかなみたいな。お金以外のことですか。そう結婚する前とかってことですか？なんかこういうことまで決めたい人たちっているんだみたいな、アイバンさんでもちょっとびっくりしたみたいなこととかってありますかっていう。ちょっと伺ってみましょうか。So Ivan, always asking about the prenuptial agreement. So people usually typical people probably like to make an agreement about their financial matters, about their assets and so forth. But other than the assets and like a property, do you know any people who like to make an agreement other than like a property or assets? And is there any case where you got so surprised to hear that they wanted to decide or make an agreement about other things other than property or assets? Okay, so if it's prenuptial agreement, I think that's just a very common question. With regards to what goes into the prenuptial agreement, we would say you only talk about the finances and the properties. Even if the couple wants to have children in the future, which is quite common, what we tell clients is that you don't put in anything with regards to the children in the prenuptial agreement, because even if you want the best for your children, the court's view is that if you don't have children prior to the marriage, how would you know what's going to be best for them? So the short answer is don't put in anything to do with regards to children. I've had some cases whereby the couples, who are going to be married have pets, and they want to provide for how their pets are going to stay with them in the event of a divorce. In these cases, from the Singapore perspective, we said Singapore courts cannot decide on pets, on who to keep your dog and cat. If you want, it can be stipulated in some form, but it may not be enforceable. However, if it is a post-nuptial agreement, where there are already children, then yes, you can provide for how the parents want, in that sense, to have custody, care, and control. Thank you, Ivan. But is there any case where you got so surprised? Wow, you are going to make an agreement about this. I have never heard of this before. Do you have that kind of a case before? There was. It was really with regards to pets. Where I had basically a client was coming to us and wanted to do a prenuptial agreement. At that particular point in time, they were quite certain that they didn't want to have children, but they wanted to provide for how their respective pets would stay with each of them in the unfortunate event of a divorce. So that was something which was new. While we did advise them to say from a Singapore perspective, it's not like the courts here can order can control of your dog or can control of your pet, because the courts don't have the powers to order that. But they can make specific provisions in the agreement to say, okay, in the event of a divorce, it's agreed that, you will get to keep this particular dog and this particular cat is going to stay with the other party. So this is something which was actually quite new, and it's certainly very interesting.
Thank you very much. So please let me explain in Japanese. という話でですね、今お話をですね、こう伺ったところでは。そうですか。ちょっと先生、そのお話を CM の後伺ってもいいですか？はい。So we are going to have a commercial now. Yeah. And yeah, please hold on. はい。というわけで CM 明けまして、またアイバンさんに私のがしたさっきの質問の答えをマキコ先生に訳していただいたんで伺いたいと思います。マキコ先生お願いします。はい、今ですね、アイヴァンさんから、婚前契約、英語だとプリナプションアグリーメントですけれども、についてお伺いをしたところです。でですね、一般的にその財産関係についてあらかじめ決めておくということが、一般的ではあるんですけれども、まだですね、結婚前なのでお子さんはいないわけですけれども、よく弁護士としてアドバイスしているのは、お子さんの問題が出てくるかもしれないのでですね、お子さんのことについてもあらかじめ決めておいた方がいいですよってことをアドバイスしているということがあります。で、あと最近ですね、よくあるのは結構新しく出てきた話としてはペットですよね。例えば離婚したらどちらが例えば犬を飼うかとか猫を飼うかとか、そういうことを決めておくというようなことが最近新しく出てきています。ただ一回ですねこう決めてしまうと、それは法律的なですね効力があることになってしまうので、そこは注意しないといけないことになると思うんですけど、なんかペットをですねどうするかということが新しい話として出てくるというようなことをお話しされていました。でじゃあそうですね。で、婚前契約とかの話についてはこれで大丈夫でしょうか。はい、ありがとうございます。じゃあまた他にですね、はい、ございますでしょうか。はい。アイバンさんいろいろ日本のところ日本あちこち行ってらっしゃって日本の文化にもたくさん触れてるというお話だったんですけど、実は私講談師という仕事なんですが、日本の文化日本の伝統話芸の一つとして、講談っていうものをアイバンさんご存知ですかって。So thank you, Ivan, for answering the question. And Aoi has another actually like a question to ask you. That is about like a kodan, a traditional storytelling in Japan about the historical events and so forth. So she says you are so familiar with Japan. You have been to many places and you know very well about the culture. So she would like to ask whether you have ever heard of kodan, storytelling in Japan? No, I think I might heard about it in passing, right? But no, I've actually not. I don't really know it that well. But Aoi-san would be able to explain a bit more. There's actually a lot of culture in Japan, and Japan is really so varied and so rich in terms of the history. You know, I've not even in that sense gone for some of the theater, but I hear it's really good, like the kabuki and things, right? So this is something which I'm still constantly finding out every time I actually travel to Japan. Yeah. Thank you, Ivan. ありがとうございます。という話で、やっぱりですね、日本の文化には非常に関心があったりとか、歴史にもですね、関心があって、日本にいた時歌舞伎などを見たりとかっていうふうに思ったりと思うんですが、ちょっと講談はですね、残念ながら、聞いたことがないという話をされていました。だとは思いました。ぜひ今後ちょっと日本にいらっしゃることあったら、もし余裕があったら講談聞いてみてください。Ari says she thought that you didn't know kodan, but if you come to when you come to Japan for the next time, please come to actually listen and watch kodan, the storytelling in Japan. I definitely will. Thank you for the invite. あとですね、あとはあれですかね。笑顔の話とかですかね。そうもうにこやかな方ですごくお優しいんだろうなっていうのが伝わってくるお話の仕方とか思いましたっていうことをぜひお伝えください。Our says that you are smiling. You have been smiling all the time during the interview, and she really thinks that you are a very, very kind person. She really felt that way when you were talking. Thank you so much, Aoi-san.
はい、相森さんどうもありがとうございました。ありがとうございました。はい、それではですね、本日はこのようにシンガポールでですね、ご活躍されている家族法弁護士である、笑顔がですね、とても印象的なアイヴァン・チョンさんをゲストにお招きして、シンガポールの家族法、アイヴァンさんのご経験など、他では伺えない貴重なお話を伺いました。アイヴァンさん、日本にぜひまたいらしてください。アイヴァンさん、本日は FM の番組にご出演いただきどうもありがとうございました。ますますのご活躍をお祈りしております。But today we had as our guest Mr. Ivan Chong, a Singaporean brilliant family lawyer with an impressive smile to talk about Singapore's family law, Ivan's experience, and other valuable topics that you may not hear anywhere else. Ivan, please come to Japan again.Thank you very much, Ivan, for joining us on the FM program today. We wish you continued success in your work. Thank you for having me on your talk show, Makiko and Ari-san. はい、番組にですね、お招きいただきまして、葵さん、真彦さん、ありがとうございましたということです。はい、ということでですね、今日の番組はこちらで終了ということになります。ちょっと名残惜しいですけどね。はい。はい。We really wanted to hear more from you, Ivan. Thank you very much. Thank you very much for your time. Thanks so much. Bye bye. Bye. Thank you. Bye bye. Bye bye.